Psaume 89, béni sois-tu pour ta parole, Seigneur, Amen. Cantique d'Étan, l'Ezrachite, je changerai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité, car je dis la bonté a des fondements éternels, tu établis tes cieux, ta fidélité dans les cieux. J'ai fait alliance avec mon élu, voici ce que j'ai juré à David, mon serviteur. J'affermirai ta postérité pour toujours, et j'établirai ton trône à perpétuité. Les cieux célèbrent tes merveilles, ô Éternel, et ta fidélité dans l'assemblée des saints. Car qui, dans le ciel, peut se comparer à l'Éternel, qui est semblable à toi parmi les fils de Dieu? Dieu est terrible dans la grande assemblée des saints. Il est redoutable pour tous ceux qui l'entourent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi, puissant, ô Éternel, ta fidélité t'environne. C'est vrai, Seigneur, tu es fidèle. Tu domptes l'orgueil de la mer. Quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Tu écrasas l'Égypte comme un cadavre. Tu dispersas tes ennemis par la puissance de ton bras. C'est à toi qu'appartiennent les cieux et la terre. C'est toi qui as fondé le monde et ce qu'il renferme. Tu as créé le nord et le midi. Le Tabor et l'Hermon se réjouissent à ton nom. Ton bras est puissant, ta main forte, ta droite est levée. La justice et l'équité sont la base de ton trône. La bonté et la fidélité sont devant ta face. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche à la clarté de ta face, ô Éternel. Il se réjouit sans cesse à cause de ton nom. Il se glorifie de ta justice. Car tu es la gloire de sa puissance. C'est ta faveur qui relève notre force, car l'Éternel est notre bouclier. Le Saint d'Israël est notre roi. Alors tu parlas dans une vision à ton bien-aimé. Tu dis, j'ai prêté mon secours à un héros. J'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur. C'est vrai, Seigneur, que David n'avait rien pour plaire. Il n'était pas, Seigneur, peut-être d'apparence grand et fort comme ses frères aînés, Seigneur. Mais c'était l'homme selon ton cœur, Seigneur. Tu l'avais choisi, Seigneur mon Dieu, pour son cœur, Seigneur. Que ton nom soit béni, Seigneur. Amen. J'ai trouvé David, mon serviteur, je l'ai oint de mon huile sainte, ma main le soutiendra, et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas, et le méchant ne l'opprimera point. J'écraserai devant lui ses adversaires, et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui, et sa force s'élèvera par mon nom. Je mettrai sa main sur la mer et sa droite sur les fleuves. Lui, il m'invoquera, tu es mon Père, mon Dieu, le rocher de mon salut. Et moi, je ferai de lui le premier-né, le plus élevé des rois de la terre. Je lui conserverai toujours ma bonté, mon alliance lui sera fidèle. Je rendrai sa postérité éternelle et son trône comme les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon mes ordonnances, s'ils violent mes préceptes et n'observent pas mes commandements, je punirai de la verge leurs transgressions et par des coups leurs iniquités. Mais je ne lui retirerai point ma bonté, et je ne trahirai pas ma fidélité. Je ne violerai point mon alliance, je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai juré une fois par ma sainteté. Mentirai-je à David? Seigneur, c'est vrai que tu es fidèle par ta grâce. Sa postérité subsistera toujours, son trône sera devant moi, comme le soleil, comme la lune, il aura une éternelle durée. Le témoin qui est dans les cieux est fidèle. Et pourtant tu as rejeté, tu as repoussé, tu t'es irrité contre ton oint. C'est vrai, Seigneur mon Dieu, que bien que nous soyons dans l'alliance, si nous faisons ce qui est mal à tes yeux, Seigneur mon Dieu, alors tu uses de châtiment, Seigneur, pour nous faire revenir à toi. Amen. Tu as dédaigné l'alliance avec ton serviteur, tu as abattu, profané sa couronne, tu as détruit toutes ses murailles, tu as mis en ruine ses forteresses, tous les passants le dépouillent. Il est l'objet de l'opprobre pour ses voisins. Tu as élevé la droite de ses adversaires, tu as réjoui tous ses ennemis. Tu as fait reculer le tranchant de son glaive. C'est vrai, c'est toi qui blesses et qui guéris, Seigneur. Que ton nom soit béni. Tu ne l'as pas soutenu dans le combat, tu as mis un terme à sa splendeur, tu as jeté son trône à terre. Tu as abrégé les jours de sa jeunesse, tu l'as couvert de honte. Jusqu'à quand, Éternel, te cacheras-tu sans cesse et ta fureur s'embrasera-t-elle comme le feu? Rappelle-toi ce qu'est la durée de ma vie. Pour quel néant tu as créé tous les fils de l'homme? Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne point voir la mort, qui puisse sauver son âme du séjour des morts? C'est vrai, Seigneur mon Dieu, auparavant, Seigneur, ces deux choses-là n'étaient pas possibles. Cependant, Seigneur, une seule chose de ces deux n'est pas possible. C'est vrai que nous mourrons tous un jour de la première mort, la mort physique, mais la deuxième mort est réservée pour ceux qui ne sont pas inscrits dans le livre de l'agneau, dans le livre de vie, Seigneur. Mais merci parce que en Jésus-Christ, Seigneur mon Dieu, il n'y a pas de seconde mort, Seigneur, pour ceux qui ont été demeurés fidèles en toi. Que ton nom soit béni, Seigneur, parce que tu as racheté des peuples de toute nation, de toute langue, de toute tribu, par Jésus-Christ lui seul. Amen. Qui puisse sauver son âme du séjour des morts. Où sont, Seigneur, tes bontés premières, que tu juras à David dans ta fidélité?
Souviens-toi, Seigneur, de l'opprobre de tes serviteurs. Souviens-toi que je porte en mon sein tous les peuples nombreux. Souviens-toi des outrages de tes ennemis, ô Éternel, de leurs outrages contre les pas de ton roi. Béni soit à jamais l'Éternel. Amen. Amen.